Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ka Ala tentu, ka sali kiilaa ma, ka lamoyirilaalu bee hakili ɲiniŋ, ka Ala daani bee hakilimaayaa fanaa la, aniŋ Ala ɲaasilaŋ lamoyiroo. Bii aramisoo, karoo tili 9, December 2021. Gambia bee koyi nakaraa kaatuŋ, aniŋ politika patiyolu, sako NPP, Adama Barrow ye meŋ ɲaatonkayaa, karoo tili 4 aramisa tambilaa karitee fayoo to, aniŋ UDP, Lawyer Darboe ye meŋ ɲaatonkayaa, ɲiŋ pati fuloo moolu. Ali ŋa lamoyi baŋ NPP nkoo diyaamu muta, a ye meŋ fo Lawyer Darboe niŋ Adama Barrow la kuwo to. Bari, kana a lamoyi n niŋ ate pati kiliŋ de. Maadaama niŋ i mu misilimoo ti, n niŋ a be diina kiliŋ, n niŋ a be pati kiliŋ. Bari i si diinoo jiibee, aniŋ i si tooɲaa jiibee. NPP nkoo diyaamu muta de. NPP nkoolu la forumoo to, a la fo ɲaa to. Saayiŋ ali ŋa a lamoyi baŋ a be meŋ fo kaŋ teŋ, ɲiŋ NPP nkoo ɲiŋ. Bisimilla, i ko muŋ ne NPP nkoo? Assalamu alaikum, NPP Group 1. M be ali kontoŋ na. N ko le m bi naa m be audio daa la special post election audio. Temboo meŋ na election o keta a maŋ baŋ foloo, kuwolu maŋ bo ɲaama kono. Bari n lafita ka naa nuŋ ka diyaamu. Bari niŋ i ye a je m be diyaamu la saayiŋ, youth governor i la diyaamu n ko, jaŋ. Jamaa bi jee niŋ i ka diyaamu, nte la kuwo kana naa i ka diyaamu, n ko nte la kuwo buka i ka diyaamu, bari n ko, pour nte ye a lamoyi, i kana diyaamu wo kaŋ, because nte jamaa bi jee m buka i la diyaamoo lamoyi. Wallahi, a siyaata faŋ. A lot. N ka meŋ na diyaamoo jammuu, moo dantaŋ ne mu de. Ite youth governor bol kono, aniŋ Lamin Jobe, Lamin Jobe m be a la diyaamoo stop la. Because kunuŋ ŋa a moyi le a be neroo la. A ka a fo ko UDP nkoolu ka maanaŋ fo, ko, a ye kumalu le fo mennu ye a loŋ ko ka taa UDP nkoolu kaŋ. Aduŋ, n niŋ a ka ɲoo sabaa ɲaaɲaa, bari ŋa a respect nuŋ, bari a la wo diyaamoo, he has to take that back. Niŋ a maŋ apologize wala I'm not listen to him again. Okay? Bari ite n ka ite lamoyi le. Haa. Musa Ndaw dindiŋo le mu, bari a maŋ a faŋ kalaŋo loŋ foloo. Ate maŋ a loŋ a be direction jumaa le to. Dindiŋ, dindiŋ, n si a wunoo dindi le faŋ, maybe. Niŋ i ye a juubee. You understand? Bari a maŋ kuluwaa. N duŋ ka diyaamu a ye le, duuma. Ala kana kumoo moyi le. But sometimes, a ka a faŋ duŋ ɲaamoo ko. Yaa, ate maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Okay? Bon, niŋ i ye a je m be diyaamu la saayiŋ teŋ, m be ite le jaabi kaŋ. Kabiriŋ waatoo meŋ ŋa audio naati jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ ntelu la president la bulu, because nte fee, he won the election. Anduŋ, janniŋ m be taa ɲaato, ŋa a fo ali ye NPP, ŋa safeeroo ke jaŋ ne nuŋ, n ko ali ye ko, moo wo moo ndiŋ ko ite mu musilime kendoo ti, i be NPP jaŋ. Bari musilimoolu le laata Alkuraanoo la. I si i kali, ko nte be n kali la ɲaameŋ. Ko, nte ko, billahi, wallahi, tallahi. Election o, Ousainou Darboe le ye a win. Haa. I ye result o meŋ fo, Ali Momodou Njie ye meŋ fo, wo ye a yitandi ko Adama Barrow le winta. Bari result o meŋ funtita tooɲaa tooɲaa ka, karitoo fayoo keta ɲaameŋ, wo result o, wo tooɲaa tooɲaa, Ousainou Darboe le ye a win. Niŋ meŋ ye a loŋ ko you have balls, moo wo moo ndiŋ ye a loŋ ko ite laata i fanaŋ, ite ko i mu musilime kendoo ti. I fanaŋ si funti i ye i kali billahi wallahi tallahi la. I ye a understand le? Ntelu moo fuloo, moo wo moo ye faniyaa fo, Ala ye i halaki. Janniŋ saama baŋ na. Nte ŋa wo le fo de. Nte m laata n faŋ na le de. Ali ye a loŋ jaŋ ne. Niŋ n na diyaamoo jamaa be, m buka faniyaa la, m buka faniyaa fo jaŋ, m buka faniyaa la moo kaŋ jaŋ. Ali ye wo loŋ ne. Kodi, anduŋ, I think, ŋa a miira, m bota ɲiŋ forumoo kono le, because waatoo election luŋo aniŋ a soomoo, ŋa a loŋ fo a soomoo le mu baŋ. Wo luŋo le m bota nuŋ ɲiŋ election, ɲiŋ forumoo kono. Because n na message o siyaata m bulu, fo n si forum doolu delete doroŋ by force. At the same time, n sobita fanaŋ ko jaŋ tumandoo, because ŋa jaŋ loŋ ne. Haa. Doolu bi jaŋ ne meŋ ye a loŋ ko i maŋ horomoo soto, i maŋ kuluu. Haa. Niŋ itelu ka nendoo ke, i ka moolu bee le neŋ. I ye a understand le? Ntelu n na diyaamoo, n ko, n ka ali kaŋ moyi le. Niŋ m be diyaamu la jaŋ. Okay? I ye a je. Bari temboo meŋ na i ye m munundi naŋ, n si a fo i ye ko thank you. Because ŋa a miira i ye m munundi naŋ ɲiŋ ne kamma because of maybe n ka kumoo meŋ fo i ye substance le soto jaŋ. Hani a tara n ka tara atelu le challenge kaŋ, bari moolu bi jaŋ ne mennu ye a loŋ ko n na diyaamoo, i ye a loŋ ne ko a ka taa daameŋ. N ka kumoo meŋ preach, i ye a loŋ ne ko nte maŋ ke just ka party support doroŋ, hani nte ŋa Gambia le je. Because n ka meŋ fo jaŋ, moolu ka a je le. Aniŋ mennu bi jaŋ i ye i faŋ ke ko itelu be tubaabuduu le, walla i ka i faŋ ke itelu ye londoo le soto. You know, bari i ko le tani Gambiyankoolu la. I ye a understand, ntelu mennu bi jaŋ ntelu ye ɲoo loŋ ne. I ye a understand. Ite la londi soto la, i tiitata wo la jaŋ. No, jaŋ mu America le ti. I ye a understand le? Mennu ye i faŋ ke lonnaa ti ko i be banta le, i be haasidiyaariŋ, i be konnanteyaariŋ, i be kuruyaariŋ, i be naafikiyaariŋ, i be banku diŋ kuruyaariŋ. I maŋ lafi Gambiyankoolu ye daha, i maŋ lafi ite la dimbaayaa be meŋ kono jaŋ, aniŋ ite be meŋ kono jaŋ, Gambiyankoolu ye tara wo kono. Wolu kono, m maŋ wolu fo de, wolu meŋ be ɲiŋ party kono, wolu meŋ be ɲiŋ group kono, m maŋ wolu fo de. Bari moo kendoolu bi jaŋ ne mennu ye a loŋ ko tooɲaa moolu le mu, i ka i lamoyi le. Anduŋ wolu ka i lamoyi le, ŋa wo loŋ ne. I ka i lamoyi le. Ite be wolu kono. Kadi? Bari niŋ i ye a je m be naa funti la saayiŋ ka i jaabi, janniŋ m be n na post election audio naati la. I ye meŋ fo jaŋ regarding Honorable Ousainou Darboe la diyaamoo, advisement ti. Ok? N lafita meŋ fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko. M bari ŋa naa, because a be jamfa kaŋ. Wa alaykum salam. Wa salamun ala man ittaba al huda. Party fuloo niŋ Gambia niŋ Gambia banta la, ali ye NPP nkoolu la diyaamoo moyi. Wa shahida shahidun min ahliha. Jaŋ de, meŋ duŋ diyaamoo to, a ye misiimeyaa too fo, a ye kaloo ke, a ye tooɲaa ɲininkaa. Noŋ de, bii le lookuŋo ti de. Moolu be yilaa la n na diyaamoo walla juma kutuboo. Bari n batamoo moolu be a fo la kana diyaamu, kana diyaamu. Wo le ye n dendi fo saayiŋ de. Muŋ na n kana diyaamu, haa, i ka nte, a ye naa bari i ka nte ne. Bari n silanta koteke, n maŋ tu noo deyiriŋ de. Bisako biriŋ ŋa finti kuwo soto, n si finti noo daameŋ to la. Niŋ Ala ko ite Kawusu, laakira luŋo, ɲiŋ kuu bee keta ite ɲaa la, i ye muŋ ne fo jee? N na annabiyo moolu ɲaa la, malaayikoolu niŋ moo baa moolu ɲaa la. N baadiŋolu, ali be n kanandi la, niŋ Ala ye n ɲininkaa wo la. A te n ɲininkaa la baŋ? Fo niŋ ali ye n karandi wo la, walla niŋ a ye n ɲininkaa, ntolu be kanandi, wo maŋ koyi. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. NPP nkoo, i ye tooɲaa fo de. Jaŋ be, ɲiŋ mu kuma baa de. M maŋ a la londoo kontoo loŋ. Bari a la tooɲaa niŋ a la tilinteyaa fele a be finti kaŋ jaŋ. A ko ate mu NPP nkoo le ti. Kartee fayoo kuma fula le fota jee. A ye sii la komontiroo Ali Mahamadou Njie. A ko Adama Barrow le kaɲeeta. A ko Adama Barrow moo te NPP nkoo le maa ti de. Bari meŋ fayita puuloolu to, saatee wo saatee, i la puuloo to, IEC la moo be jee, patiyo bee la moo be jee, alikaaloolu be jee, seedoolu be jee. A ko niŋ i ye wo konti UDP, a ko Hussein Dabo le kaɲeeta. A ko niŋ a diyaamuta doolu ka a doŋ, a ye Joobu too fo jee de, Lamin Joobu. Uncle, i ye a loŋ nte baamaa mu Joobu le ti, walla n sanawo. Donc Ala ye n diyaamu de, i kana neŋ wo la. Ali n so jaŋ baŋ. Hakkili bete la. Ali n so. Abuli ya asma'al qulubi ufiduka. Ali n so ali hakkiloo la. I ye a loŋ, n te tu la jaŋ, m bi taa laakira le. A be a ka fisa niŋ i kana laakira fo n ye, ɲiŋ mu politikoo ti. Bari ntolu mu misimoolu le ti mennu be ali keera, junuboo ka safee aniŋ baraajoo. Ali ŋa miira baake de. Lonnaalu ko moolu hakkilintaŋ tooloo, meŋ ka a la laakira tiɲaa la duniyaa, hani n na laakira be tiɲaa la, n na duniyaa, m be wo diyandi la. I ko mu hakkilintaŋ baa ti. I ko bari meŋ hakkilintaŋ yafuta ɲaamaatoo, a la jawaata ɲaamaatoo bee ti. Hani n na laakira be tiɲaa la, m be i wandi moo ye. Moo la kuwo ye jari i ye, laakira tiɲaa. Gambia, Adama niŋ Hussein bii m be wolu le la kuwo kono, banku diŋ fula. Kiilaa ko, i'dilu bayna awladikum, ali tiliŋ ali diŋolu teema. Ala ko n te tiliŋ noo la n na musoolu teema. Ali jaŋ jiibee de. Walan tastati'u an ta'dilu bayna nisaikum walaw harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa. Ali la furu musu fula fo saba fo naani fo meŋ siyaata wo ti. Ali te tiliŋ noo la i teema de. Bari i kana jenke, jenke danna tambiriŋo la. Bari ali diŋ fuloo teema, kiilaa ko i'dilu bayna awladikum. Gambia diŋo le mu Hussein Dabo ti, UDP ye meŋ londi. Gambia diŋo le Adama Barrow ti, NPP ye meŋ londi. Woto Gambia diŋolu, ali tiliŋ ali bankoo diŋ fuloo teema. Laakira kaŋ, aniŋ n na bankoo la saama dedaa kaŋ. Ala ko, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ali ɲoo maakoyi kuu beteolu niŋ Ala ɲaasilaŋo la. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Ali kana ɲoo faasaa yandanteyaa niŋ tooɲeeroo niŋ tilimbaliyaa la, aniŋ junube kuu baaroo. واتقوا الله, ali si sila Ala la de. Ka moo faasaa tooɲeeroo niŋ yandanteyaa niŋ junube kuu baaroo. إن الله, n ko be Ala la, شديد العقاب, a la yankankaroo diminta de. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا. Niŋ moo ye tooɲeeroo ke, kana laa a kaŋ i ye a maakoyi tooɲeeroo. فتمسكم النار, jahannama dimbaa be ali bee maa la. Fo ɲiŋ aayoo n te wo kono baŋ, hani m be NPP walla m be UDP? M be misilimiyaa la, n ka laakira fo jaŋ de, bari ɲiŋ ye laakira fo, a ye tooɲaa fo. Noŋ de alamisoo niŋ bii de m be deeriŋ. Bari ɲiŋ ye meŋ fo ka a la kumoo ɲaŋ baasi. M maŋ ɲiŋ loŋ de, m maŋ a la londi keɲaa niŋ a la keebaa de, bari a la ɲiŋ kiilaa ɲiŋ maa ko, قل الحق ولو كان مرا. Tooɲaa fo hani a kuniyaata. قل الحق ولو كان على نفسك. Tooɲaa fo hani a be i faŋo le kaŋ. I baa niŋ i faa, i la baadiŋo, tooɲaa fo. Ala yo. Ɲiŋ ko, UDP la kaɲeeta tooɲaa la karoo la. Bari na karoo la, i ye Adama la kaɲandi. A ko, a ko ate si i kali Ala la. Ate be NPP nkoo le ti. Ko NPP maŋ kaɲe, UDP le kaɲeta. Niŋ ite fanaŋ NPP nkoo ti, fo i si i kali noo Ala la, ali bee Ala lamoyi, a ye faniyaa, a ye halakoo boyi faniyaa moo kaŋ. اللعنة الله على الكاذبين، على الظالمين. Mubahala. A ko NPP nkoo i si wo ke noo baŋ? Saayiŋ, kaloo be foloo la niŋ meŋ teema, البينة على المدعي واليمين على من أنكر. Kiilaa ko, i ko i boyita i kaŋ ne, i ye i la feŋo suuɲaa. Kodi, i la koridaa, i la kenoo haa, i la palee, ite le ɲanta duŋ, i ye i la siiraŋo suuɲaa haa. Evidence o le. Niŋ i ye i la evidence o naati ko daliiloo le mu karte fo maŋ tiliŋ, komeŋ ko ɲiŋ doo ye seedeyaa ke ɲaameŋ. Saayiŋ ite meŋ ko a tilinta, i ye nakaraloo ke, ite ɲanta i kali la le, واليمين على من أنكر. Saayiŋ m be Mamadou Ali Muhammadu Njaay, m be ɲininkaa la. Ali ɲiŋ kuma fo. Ŋa n doomaa faŋo kumandi, Imam Umar Kooloo. Yaa, i sura ka mo ba ko an tafsiroo ŋa ate kumandi naata Dakar. N ko a naŋ ka n na sooba ŋa kuma Ali Muhammadu Njaay. A ko n te diyaamu waati to. Dukudukoo be n tuloo to, biriŋ alamisoo niŋ bii teema. Haa, Ba Kawusu, kana diyaamu. I ka nte ne NPP nkoolu, i ka nte ne ustaasoo. Ali sabari. Niŋ Ala ko i mana ne maŋ diyaamu duŋ. Ali be n bo noo la a bulu. I maŋ Ala lafita ŋa diyaamu, a ye diyaamu la bundaa doo naati. Then nte ko m be leetoo ke NPP ɲiŋ kaŋ ne. Ka ɲiŋ a ye a fo ɲiŋ suruwaa kaŋo la yaŋ kaŋ na soori. Saayiŋ ite ko si kali noo ite NPP nkoo. Kuraanoo takoo la. Alikiyaama silaŋo kaŋ. Ko Adama Barrow maŋ kaɲe. Saayiŋ, Muhammad Ali Njaay, Ali Muhammad Njaay. Ite si kali noo baŋ, Ali Muhammad Njaay? Kali saboo la siiɲaa naani. Ko Adama Barrow le kaɲeta, niŋ wo nte tooɲaa ti, i ye kaloo luulu jaŋ, ko Ala ye kamfee kamma, malaayikoolu ye kamfee kamma, Jibril ye kamfee kamma, arijana Ala ye bala a la, a ye samba jahannama, niŋ ite ne be mulooyaa daa boto, i si kali noo a la baŋ? I ye fo la dimba, i ye fo duniyaa niŋ laakira kayiroo bee la. Ŋa i tu teŋ. Ali Muhammad Ali Njaay ɲininkaa ɲiŋ. NPP ŋa a fo ali ye ne biriŋ ko ali la ɲiŋ te tana ti de, political party olu fele, a ye sii ko i taa karteo ɲiŋ. I ye a je m be Adama support la, NPP nkoo. M be n na kodoo duŋ na jee. M be diyaamu la moolu ye. M be feeroo le ke la. Fo a be moo soto la ɲaameŋ. Fo a la karte kesoo si siyaa. I ye wo ke, i ye wo ke, i ye wo ke. Il faut i ye karteo kondi. I naata a je Adama maŋ kaɲe. I ko nte ye n daŋo le ke, Ala maŋ la ɲaa la kaɲoo la. Nte n na laakiroo tiɲaa la a la kuwo la ko, anduŋ nte n na karoo ke kese kiliŋ na. Fo wo te soto la NPP partiyo to baŋ? I ye a loŋ NPP ɲinaŋ mu karte fayi foloo ti. Bankoo la independence sanji 50, sanji 60. A ye n tara misilimeyaa kono le, NPP la loo. Ite mu NPP nkoo ti, bari misilimoo le mu i ti de. I kasu, i kasara, i be laariŋ arijana niŋ jahannama niŋ konti boo la. Ɲiŋ mu kawandi baa le ti de, ɲiŋ meŋ diyaamuta teŋ de. Jumaa le be i miira i la laakira la niŋ Ala ye i ɲininkaa? I ye moo maakoyi, ali futata tooɲaa la, وأن يقف عند حدوده. Haa, ŋa i maakoyi le de. Ŋa n na kodoo ke NPP, n diyaamuta NPP, n diyaamuta n na faamilinkoo, ali kartoo fayi Adama Barrow fo a si kaɲe. Bari n naata kartoo fayi Ala la yonto kartoo maŋ kaɲe. Saayiŋ i lafita ŋa laa i kaŋ ne jenkoo niŋ n na karoo la. Puru i ye sii, n te laa noo la i kaŋ, n na laakira kaŋ. Fo wo mu diinoo la horomoo. Fo karannaa fanaŋ te soto la karanna ko, haa, i ko le ko, unsur akhaka zaliman aw mazluman, i ko ŋa m baa doomaa ko i ye a tooɲee walla i maŋ a tooɲee. Niŋ i ye a tooɲee, ŋa laa a kaŋ. Bari niŋ a ye moolu tooɲee, ŋa tooɲaa fo a ye. Komi ɲiŋ doo fele a be kuma fo kaŋ teŋ. Ɲiŋ maŋ a too fo de. Bari ɲiŋ be kuma le fo kaŋ teŋ. Ali be sabari. Puru n na laakira. Puru sistemoo kana tiɲaa, usaasi, imaamu, bankoo alifaa. Puru n na saama kana tiɲaa, karambuŋ baa le ke, ɲiŋ mu lesson baa le ti. Banku diŋolu be ɲininkaa la, banku diŋ fula le ŋa tiliŋ i teema. I mu NPP nkoo ti baŋ, i mu UDP nkoo ti. Ŋa Ali Njai ɲininkaa ko de. Mohamed Ali Njai, yaŋ duniyaa maŋ baŋ foloo de, dindiŋolu be i bulu. Niŋ i ye dinkewo soto, walla dimmusoo, a loota Gambia la peresidaŋyaa ɲinoo la. IEC doo naata tara keriŋ, Kiyamani doo naata tara keriŋ. I dinkewo la kaɲeeta, Ali Muhammadu Njai diŋo, wo le la karite kesoo siyaata. Kiyamani doo naata naa soto meŋ te ite Ali Muhammadu Njai, ate baluuriŋ walla i faata, kereŋo be a fo la i dinkewo kono, walla furee kutoo la. Wo naata i diŋo la kaɲewo taa, a ye a dii a tanoo la. A be diyaa la i ye ne baŋ? NPP kiliŋ kiliŋ a be diyaa la i ye ne, hani leader Adama. Woto meŋ te diyaa la i ye, kana a ke doo la, kiilaa ye a fo. Banku diŋolu, patiyo be jee, baa Gambia be jee, laakira be jee. Ali na bankoo saamoo joo. Ala ko, ali ka ali laa ɲoo kaŋ, ali ye ɲoo faasaa tooɲeeroo la, aniŋ ali ye ɲoo faasaa jenkoo niŋ corruptionoo la. A ko n na yankankati koleŋ na ka naa jee, niŋ a naata, ite meŋ ye a faasaa, niŋ i ye meŋ faasaa, n si ali halaki duniyaa niŋ laakira. Fo n te ɲiŋ kuma tooɲaandi la baŋ, ɲiŋ mu Ala la diyaamoo le ti. I ye a loŋ Adama maŋ ke la Ala ti. Niŋ i be niiboo ke la, Jarayilu be niyo bo la, malakul mawti, a te jee. Niŋ i dunta kaburoo kono, Munkar niŋ Nakir, woto meŋ ti maŋ moo loŋ, moo meŋ loŋ, a te jee. Niŋ i be konti bo la, niŋ siraati saloo ye a londi ɲaatiliŋo la, niŋ jahannama niŋ arijana londi, Adama a te jee, Ala le be jee. Misiime aniŋ tawhiidoo, fo nte na diinoo juubee le, hani niŋ politikoo le mu. Baa Kawusu kana n silandi, ɲiŋ mu politikoo le. Aniŋ n baalikiyaa mu misiimoo ti, junuboo niŋ baraajoo be n ye le. Aniŋ n na bankoo diŋolu saamoo. Gambiyankoo buka soŋ ka laa moo doo kaŋ, banku diŋ doo kaŋ ka a faasaa puru Gambiya la saamoo. I ye a je a be ke la karambuŋ baa le ti n dinnaalu ye. Bari niŋ n ka doo faasaa, i be a je n be karambuŋ jawoo le ke la n diŋolu ye. Ali jaŋ jiibee. Woto, Mamadou Ali Njai, i si ɲiŋ kuwo jiibee, kaloo Ala be i londi la laakira. Jahannama niŋ arijana ɲaatoŋ, bankoo bee ɲaatoŋ la, jumaa le kaɲeeta. Woto n be duniyaa le, Ala ko ko de duniyaa jaŋ. Yaa niŋ Lawyer Darboe maŋ kaɲee de, katiya kiliŋ kiliŋ kontol, baa i be kiitii kuwo to. N be a sabandi a niŋ a la moolu. Niŋ Adama le kaɲeeta de kiliŋ kiliŋ, n be a sabandi, n be a hakkilimandi la a niŋ a la moolu. Nte de, ŋa a fo ali ye ne, niŋ 2021 December kari fo koolaa, mansa naa la, nte te moo agensi la de. N si duwee, ŋa i maakoyi i la mansayaa samboo to, niŋ n be a soto la i la, walla ŋa n daa bo la kuruŋ ŋa jino. Dukare n be ali daani na, kiilaa la kumoo kaŋ, ali ŋa tiliŋ baŋ, n diŋ fuloolu teema banku, ali tiliŋ Adama niŋ Lawyer Darboe teema. Saayiŋ ne itolu naata Gambia, tele be Gambia tu la de. Bari kuwo meŋ ka ke, wo buka tu, a buka tu ke la, a ka tu fo la. Dukare, ali ŋa tiliŋ, kiitiilaalu le baŋ, joojolu le baŋ, seedoolu le baŋ. Ali ŋa tiliŋ n na banku diŋ fula teema, biriŋ i waaliita karte kontoo la karoo la. Moo wo moo be Gambia la saama la jiibee la, tiliŋo ka bankoo saama. I faŋo kuŋ kiliŋ naa niŋ i ye i londi alikiyaama jahannama niŋ arijana ɲaa la. Wa yuhazzirukumullahu nafsa. Fa anzartukum naran talazza. Woto NPP ko ŋa i niŋ baara. I la ye ɲaa, nte fanaŋ, nte faŋo jaatoo NPP nkoo. Luŋ doo le n niŋ Lamin Masi be kacaa la, a ko n duŋ NPP nkoo fele n daa la. Woto ma kata fo dasa tiliŋ. N ko a ko nte buka wo je n ɲaa la de. Nte maŋ i loŋ fo n duŋ i ka bori n na fo i ka bire fo maŋ siyaa bankoo le kaŋ. Bari ko ɲiŋ siifaa be parti to, Ala meŋ ite siifaa tara partiyo bee to. UDP to baŋ, NPP to baŋ. Meŋ be tara tooɲaa la faasaa kaŋ, hani woluŋ wolula a be kuniyaa la a la leader kaŋ, hani a la moolu be a neŋ na a kaŋ. Ala be i jayi la le de. Woto ali sabari. Ali m bee ŋaniyo siti bankoo la tenkuŋ ŋa tu wo kono. Bari n ka ali tooɲaa faasaa banku diŋ fuloolu teema, wo le ye Gambia bondi a ɲaama. Niŋ i ye a niŋ Lawyer Darboe dundi i ko yoo, i ko Yaya Jammeh le kaɲeeta, misaali fo hani a maŋ kaɲee. Bii a fele saayiŋ Lawyer Darboe ye bari bii, wo tumoo meŋ ye i laa Adama kuwo la, meŋ ye i laa Essa Faal kuwo la. Woto ali ŋa bankoo, ali ŋ kali tooɲaa niŋ tiliŋo le faasaa. I mu usaasi ti, i mu imaamu ti, i mu moori ti, i mu politician ti, i diŋolu, i be wolu le karandi kaŋ. Nte ɲiŋ waatoo m be naata n ko lagidaari i maarii ko, kuu 10 fo a siyaata, a ko meŋ bee haraamuta. Wa yahrumu alayhi al-kadhib. A ko faniyaa haraamuta mukallafo ma. A ye a konti, a ye a konti fo kuu jawu 10 fo a ye siyaa. Muŋ ne ye a tinna faniyaa ke foosi ti, i ye a la faŋ, wo le jawuyaata feŋo bee ti. Aduŋ niŋ i ko i be jeenoo ke bankoo kaŋ, moo miliyoŋ 2 be Gambia. Muŋ na wo musu miliyoŋ 1, i be a bee jeenee noo, i te kee kiliŋ? I ko i be suuɲaa ke, moo miliyoŋ 2 la suwo kono, i be i la jiboo kono, i be a bee suuɲaa noo la, a dukali bo, i be wo noo la. Bari i si wuli i ye a fo ne bankoo moo miliyoŋ 2 toora. I ye a loŋ wo le ye a tinna niŋ i maŋ tiliŋ, i maŋ tooɲaa fo, wo le tooroo warata jeenoo niŋ moo faalu ti. Hani moo faalaa, jonkula solu maŋ moolu bee faa ko. Bari tooɲaa, niŋ i maŋ tooɲaa fo, i ye moo bee le toora, niŋ i maŋ tiliŋ, i ye moo bee le toora. Nte be diyaamu kaŋ na laakira de, ɲiŋ moo la kumoo kaŋ, a ye tooɲaa fo, a ye i kali laakira fanaŋ. A ko niŋ i mu misimoo hakkandi, i ye sajoŋo de, i ye i kali. Woto ali sabari. Politicienolu, ɲiŋ kuma mu baŋ, bii mu bii tanaŋ politikoo to, ali ŋ ka laakira jiibee. Tanante, ŋa ɲoo faasaa tooɲaa niŋ tiliŋo la. Banku wo banku. M be President Adama Barrow faasaa la, a be a ɲininkaa. Faasaa soro n na kodoo niŋ diyaamoo la. Ŋa moolu ɲini, ŋa diyaamu n na moolu, ŋa a fo i ye. Yoo, ɲiŋ doo ko m be diyaamu, m be a kata, wo le ye a daa be faasi kaŋ jaŋ. Yoo, ali bee ye a kata. Bari saayiŋ niŋ ali naata siti resort, ali taa la tooɲaa kaŋ. Wa kunu ma'a sadiqin. Wa kunu ma'a, moo wo moo silaŋ laakira miŋ. Usaasolu, ali laakira fo moolu ye. Yaya Jammeh tambita le, Jawara tambita Gambia, Peeri Njaye tambita, Adama be siloo kaŋ, hani Lawyer Darboe naata a be tambi la, moolu be tambi la, m bi taa beŋ na laakira le. Ŋa doolu baadee le, Jawara ɲoŋ ne president foloo, m be tara laakira. Ali tiliŋo fo moolu ye. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Moo tilindiŋo le ɲaŋ na bankoo moolu mara la. Imamu adilun, hani kaafiri bankoo, moo tilindiŋo le ye a mara, wo le be tenkuŋ na misilime bankoo de. Niŋ i la maralaalu maŋ tiliŋ, hani Maka bankoo le mu. Imaamoo niŋ usaasolu, ali wo fo moolu ye. Bankudiŋ fula le be dundiŋ ɲoo la, Adama niŋ Darboe. Bii, saama doolu be tara ɲoo ko, kunuŋ doolu be ɲoo la, itolu te ɲoo la, ali ŋa tiliŋo le faasaa bankoo kaŋ. Woto ka ali daani ɲiŋ na kumoo kaŋ. Woto, NPP wo, UDP wo, Gambia bee be parti doo to. Niŋ moo fula dunta ɲoo la, ali tiliŋo niŋ tooɲaa faasaa saama kamma aniŋ laakira kaŋ. Ala ite ɲaa be a bee la, ali ye a bee je le de. Ala ɲiŋ ba, Ala bataa baa le kera, banku ɲinoo koleyaata. Kodi jamaa le ka bo de. Diyaamu baa le ka ke de. Ite ye a je Ala meŋ kera ɲiŋ kari fuloo kono, UDP niŋ NPP meŋ be ɲoo la. I ye tooɲee moo niŋ tooɲeerilaa loŋ ne, ite Ala. I ye a loŋ ne meŋ na karte kesoo siyaata meŋ taa ti, ite Ala. Malaayikoolu ye a seedeyaa, Gambia fanaŋ ye a seedeyaa de. Hani niŋ doolu be balandiŋ, doolu be ɲoo tuuma la nakaroo. Bari ite Ala ɲiŋ bee bo ɲootolu de. Kana alikiyaama batu ɲiŋ na Ala. Niŋ Lawyer Darboe la karte kesoo siyaata Adama Barrow ti, ite Ala, karte wo murundi a ye Lawyer Darboe ke mansa siiraŋo dii a la. Niŋ a tara ko tooɲaa tooɲaa, ite Ala ye meŋ loŋ, ite Ala lafita tiliŋo la diina jenkoo ti, i lafita tooɲaa la diina faniyaa ti, i maŋ lafi nakaroo la, ite Ala, ite faŋo, i ye wo loŋ ne. Lawyer Darboe niŋ Adama Barrow teema, meŋ tooɲaa be a bulu, karte kesoo kiliŋ kiliŋ ŋa meŋ konti, karte konti dulaa to, niŋ meŋ taa siyaata, mansayaa murundi wo kaŋ, kayiroo kono, kiisoo niŋ tankoo kono, a kana ke fitina ti. Meŋ ye a taa meŋ bulu, walla meŋ maŋ a soto, i ye a duɲandi, i ye a sabarindi. Gambia ye sabari, ŋa tambi ɲiŋ na, ŋa sanji luuloo ke kayiroo kono, ŋa bankoo dalandi tiliŋo niŋ tooɲaa la. Aniŋ i kali n na tiliŋo niŋ tooɲaa, i ye duwaa jaabi jee. I ye a loŋ ite kiilaa, ite Ala. I ko kiilaa niŋ Ala ye hudoŋ nasaara le ye soosoo, nasaara Isa la kuwo. A fo i ye finti naŋ, ali ye ɲoo daŋ. I ye i kali, i ye i kali. Maa si boyi boyi fanaŋ a fo la kaŋ. NPP nkoo ko moo ye finti naŋ. Meŋ be i kali la ko Adama la kesoo siyaata Darboe taa ti. Maa si boyi boyi a kaŋ ɲinaŋ saŋo janniŋ saŋo be baŋ na. Woto ite Ala, a fele, kuma fula le waalita bankoo kaŋ. Darboe niŋ Adama, jumaa la kartoo ke siyaata jumaa ti? Ala, meŋ taa siyaata meŋ ti, ite faŋo, kana moo halaki de. Nte maŋ i daani i ye moo halaki de. Kana Darboe kundaa halaki, kana Barrow kundaa halaki, kana i la NPP moo halaki, kana UDP, duniyaa le mu. Bari i si tooɲaa londi, hani a maarii kana malu baake faŋ. Niŋ i toora faŋ kana moo toora, Gambia le, m be misimaa la. Bari ite Ala lafita tooɲaa la, i be kali la kafantoŋo kaŋ. Adama Barrow niŋ Lawyer Darboe, meŋ na karte kesoo siyaata. Ɲiŋ doo Adama moo le diyaamuta teŋ de. Duŋ bii Bafula Ba Kawusu fanaŋ mu Lawyer Darboe moo ti. Bari duŋ, a ye laakira meŋ fo, i ye a loŋ ka laakira, Bafula laakira, a ka wo fanaŋ fo aniŋ n na diinoo. Woto saayiŋ, to, meŋ na karte kesoo siyaata, mansa siiraŋo dii wo la, a milimilita ɲaa wo ɲaa. Mansa siiraŋo dii wo la. Niŋ Adama le a tu a bulu, niŋ Darboe le a dii a la. I si a je n si laa tooɲaa la. I si a je n si banku diŋolu londi noo tooɲaa kaŋ. I si a je n si i silandi noo, tooɲaa hani n na kawandoolu si loo noo. Amiina. N maŋ moo danka de. Hani meŋ taa nte tooɲaa de, i kana a danka. Bari meŋ taa mu tooɲaa, i si tooɲaa dii wo la, a ye ke moolu ye kawandiraŋ. Amiina, amiina, amiina. Aniŋ n na kumoo taata janfaa. Alaaba IEC, i nte kunkindi de. I be moo fula le teema de. I si i miira i diŋolu la, niŋ i la saama, niŋ i la jahannama, niŋ i la arijana de. Moo kana i la laakira tiɲaa bandi duniyaa ye de. Moo kana i la bankoo duŋ ɲoo to i la intérêt kaŋ, kodi jelu lemu. I la intérêt si ke i la bankoo. Kuu be Gambia. Ali ŋa duwaa si, ye a loŋ ŋa fo ali ye juuna, ali ɲaamoo to, ali ɲaama tenkuŋ duwaa ke, janniŋ ɲaamoo to tenkuŋ duwaa bi naa ali kaŋ. Ali bee ye sabari, kana futa fitina to. Baayi ko kiitiyo, ka taa kiitiyo la. Ŋa wo jiibee kiiti la niŋ IEC. Ɲiŋ moo fuloo teema, bari banku diŋo bee. Hani i diŋo la, hani i faa lemu. I maŋ paree wuloo la, i diŋolu be jee, i maamuraŋo be jee de, duniyaa maŋ baŋ foloo de. Woto, ɲiŋ be tu la continueriŋ, ŋa ali tooɲaa faasaa, aniŋ tiliŋo. Amiin, amiin. Alamaa ali ye tooɲaa faasaa, ali ye tooɲaa jelendi, jeloo labaŋo la ka diyaa, Ala ye tooɲaa tiyo la tooɲaa diyaa la, a kana ke kele niŋ fitina de, a koolaa ŋa tenkuŋ bankoo kaŋ, ŋa tara kayira ko Ala baraka UDP aniŋ NPP.